arkadaşlar, önce bir video çektik, olmadı, başımı çarptım arkadaşlar. Bugün çok mutluyuz ama pony almadık. İşimiz çıktı, hemen gösteriyorum. Arkadaşlar çok mutluyum. Arkadaşlar videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. Kızlar gelin. Zaten saçım başım dağıldı. Ay aman benim de dağıldı. Şu saçımızı başımızı toplayalım ya. Hadi gelin. Geldim. Neler oluyor orada yapılacak? İyiyiz. Rainbow Dash geliyor mu? Gören oldu mu? Pink Pie Rainbow Dash. Oh. Vallahi ne oldu? Beni görünce şaşırdınız. Burada hiç pony görmedik de ondan. Ablacığım, bir tanem. Yıllar sonra bulduk birbirimizi. Evet. Ne oluyor yani, anlamadım. Gel kardeşim. O benim kardeşim. Vay Pinkie Pie. Ne ablan yoktu? Ya kızlar abartıyorsunuz. Ablamın olmadığını mı söyledim Pinkie? Uf. Olsun, boş verin. Olur böyle şeyler. Ay! Dikkat et. Yapılacak. Tamam. Neyse. Hadi kızlar biz buradan gidelim. Tamam. Ay! Görüşmek üzere. Eve vardık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kısa kestim videoyu. Çünkü gece oldu şu an. Bir de Survivor var. Onu izlemek istiyorum. Arkadaşlar videoyu kısa kestim. Ama başka bir zaman farklı bir videomda 4 dakika 3 dakika çekeceğim arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.